Talofa lava oa o Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aogā, auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 Amo. Ia, faafetai i le alofa o le Atua mo foi lenei avanoa tāua e mafai foi ona tatou toe feiloai i luga o le alaleo nei, ia aua lava se faaopoopoga o le tatou polokalame masani o le Toe Tepa lea i le Aiga. Ia e viia lava le Alii, e le faaitiitia lava le faafetai i lo tatou Tapaau i le lagi, auā o ia lava o le lona alofa ma lona agalelei iā oe ma au. Ia ua mafai foi ona toe maua lenei matagofie mo i tatou. Nei taeao e muamua lava ona ofo alofa faafeiloai atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, paia ma le mamalu mai lava i mauga tele seia oo i mauga iti. Le aufaigaluega foi a le Atua o lo o talaiina le talalelei, faafetai tele lava faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava, tatalo lava o lo o faapena ona leoleoina e le Atua toatasi paia lo outou soifua ma lo tatou ola, ia o talai ai lona finagalo i le lalolagi o lo o tatou soifua ma ola ai. So o se fatafaitaulaga lava i ona taitai, aemaise foi e ua malōlō manumalo mai, ia ae o lo o vaaia pea ma iloa lava o lo o tautua ma galulue faatasi, auā lava foi le tatou galuega e viia ai lo tatou Matai. Faafetai i le Atua i lona alofa i mea uma lava ua ia faia mo i tatou. O le faafeiloai foi i le paia maualuga o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe, so o se tasi lava o faafofoga mai, tuaasinasina, ia lava e mafuta mai i tonu maota ma laoa, po o le atunuu lenei po o Samoa, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lo outou paia ma le mamalu. Malo lava le soifua manuia. Aiga uma lava i matua, tamā ma tinā seia oo lava i se aupito itiiti, faafofoga ma mafuta mai po o fea lava po o maota ma laoa, totonu o le taavale po o fea lava nofoaga o tagata matutua. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. O le tatalo o lo o manuia o tatou aiga i le alofa o le tatou Tama i le lagi. O le viiga lava e foi lea ia te ia. A lenei taimi, ia, pei lava ona avatu, o le polokalame Toe Tepa i le Aiga e faafeiloai foi i o tatou aiga, o e ua faapena ona tulai mai i tatou pisinisi, faaeaina e le Atua le taumafai ai, viia le Alii, aumaia tatou patipatia lona alofa, o ia o lo o agalelei o manuia ai outou taumafaiga e taulelei uma ai i tatou, o lou aiga, tatou uma lava pei ona ou avatu. A manuia lava le tagata Samoa e toatasi po o ai lava, ia e patipatia i tatou ma faafetaia le alofa o le Atua. Nei taimi o fea lava o e faafofoga mai ai, faafeiloai atu. Ae le mafai ona faagaloina, nei lava taimi e utufia loimata maligi o e ua faanoanoa o le valaau paia a le Atua, lea lava o lo o faapena ona i ai o tatou aiga Samoa, i totonu o Niu Sila nei, o atunuu e mamao, fea lava, Samoa foi tau ia ina ia agalelei le Atua. Ia faamaise le Atua i outou finagalo, a ia faapena ona leoleoina pea po o femalagaaiga, faimalaga atu, faimalaga mai, sauniga, toe sauniga i totonu o Ekalesia. Ia i ai le mana fesoasoani ma le mafanafana o le alofa o le Atua i outou aiga ma o tatou aiga. Ia tatou manatua pea o lo o manatua outou i talosaga molia. Pea lava o e mafuta mai ai i lenei taimi, e ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava ia te oe. Faaopoopoga foi lenei o tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao. Ae muamua lava pei ona masani ai, o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, se upu mo i tatou mai lana Afioga Paia. Ou te fia faitauina tusi mai le lautusi o le Salamo e faapea, Se a se mea ou te taui atu ai i le Alii, ona o lona agalelei mai uma lava ia te au. Ou te avae le ipu o le olataga, ma ou valaau atu i le suafa o le Alii. Ou te avatua i le Alii i luma o lona nuu uma lava o mea na ou tauto ai. Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Ou te alofa auā ua faafofoga mai le Alii i lou leo ma lou aioi, auā na liliu mai ona fofoga ia te au, o lea ou te valaau atu ai i lou olataga. O le Alii o le alofa fua ma le amiotonu ia, o lo tatou Atua e alofa mutimutivale o ia. Lou agaga e, ia e foi atu i lou mapusaga, ma viia o ia, auā ua agalelei mai le Alii ia te oe. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Nei lava upu mai le Afioga Paia a le Atua o lo o faaulutalaina o le faafetai i le alofa o le Atua. Ma ia manatua pea i tatou le agalelei o le Atua o faitauina ana Afioga Paia. Faafetai i Lona agalelei mo i tatou uma lava tauia ina ia faapena pei ona i ai le agaga o le Alii e musuia outou finagalo pei ona ou avatu. O le faitauina o le upu a le Atua i le toe tepa i le aiga, ou te le faitauina atu na o outou. E faapenaina foi ia te au ma lou aiga ma le faatauaina o le alofa o le Atua i o tatou aiga uma lava. Ia aua lava ne i ia te i matou le Alii e, a ia foi atu le viiga ia te oe ona o lou alofa ma lou agalelei ma lou faamaoni mai se a se mea ou te taui atu ai i le Alii, ona o lona agalelei mai uma lava ia te oe ma na o le tatou faafetai lava ma toe foi atu e momoli le faafetai i le Atua ona o lona alofa ma lona agalelei. Viia le Atua, lenei taeao ou te talitonu mo le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Ua ou manatu i le matagofie o le alofa o le Atua. O lena vaiaso ua tuanai atu e le o toe po se lilo. Ou te manatua, ou te talitonu o se vaiaso taua. E taua uma aso uma. Ae atonu e le toe tau faamatalatalaina, atonu o lena ua e tuliloaina mai ma e faafofoga mai i le leo a Unele Tina. Ua e silafia ai se mea o lo o tau momoli atu ai se faamatalaga. E ese le alofa o le Atua ia te oe ma au. O lenei taeao e omai tatou te faafetai faatasi o tatou aiga. Mai le polokalame Toe Tepa i le Aiga, manatua uma, o itu uma lava ia o le maloloina, pei ona amataina ai, o lou soifua maloloina ma le manuia o lou aiga i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. E le gata i totonu o tatou aiga i Niu Sila nei, ae faapena o tatou aiga i atunuu eseese o faafofoga mai, aemaise foi le tatou atunuu pele o Samoa. Nei taeao e le o toe po se lilo i lau silafia le tatou atunuu ma lau faafofoga tapuai Samoa. Le faamoemoe matagofie o le tatou atunuu pei ona sa feagai ai. E ese lava le lelei o le Alii. Lenei taeao, ua ou manatu o le aso lenei, o le a i ai se avanoa e tuuina atu ma i tatou uma lava i se taimi mulimuli ane, e te valaau mai ai. O le a sou finagalo? O le a se matagofie o nei taimi i lo tatou Malo i Samoa ma lo tatou atunuu ma o tatou tagata? O le a se matagofie na fafagu i lou aiga ma o tatou aiga? I le va o oe le tamā ma le tinā ma lau fanau, e i ai se feau momoli ua mafai le tapenaga lea na i ai ma le silasila atu, aua ou te talitonu, o tatou aiga uma lava, ai lava i ai, ailoga i ai se tagata Samoa, atonu o lo o faafofoga mai foi i se atunuu, Ausetalia, Amerika, po o fea lava tafa o le lalolagi, e matou te tuufaatasi ma tuufaatasi o tatou loto ma tatou faapea ane, e moni lava e lelei le Alii. O le mea moni lava, o tatou uma o aiga. Ae ou te talitonu e tele le feau momoli na aumai mo tatou aiga, aemaise lava i tatou nei o lo o ua o ese mai ma Samoa. O lea ua susue lou faamalama ma e vaavaai atu i Samoa, o oe, o lau fanau, ma fanau o fanau. O le aoaoga tele lea o le manaia ia le talanoa atu i fanau, grandchildren, ia aemaise o fanau, e pei e lelei foi mo le vaega matua na ola i inei ma soifua mai i inei, fananau i inei, ma tatou uma lava. Ae pei ona o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, o le a se aoga mo lau fanau ma tatou fanau? Ou te talitonu o le tele ia o le feau momoli na aumai ai, a o matamata, faafofoga ma ou faalogo, la outou silasila, o outou finagalo, na faapena ona e lagona i le taimi i lena vaiaso atoa. I lo'u iloa ma lo'u lava talitonuga i le tatou polokalame lenei o le Toe Tepa i le Aiga, ou te iloa mai lava i le masina po o Mati na ou faalogo muamua ai au i le tala lenei o le a talimalo ia le tatou atunuu o Samoa i lenei faiga lenei fonotaga a Malo Taupulega e 56 ia atunuu. O le mea moni sa tuu atu le tatalo. Ae sa i ai foi, i lou lava lagona o le mea moni lea ou te tautino, sa ou manatu, paga lea, e te vaai, o se tamai motu itiiti i totonu o le Pasefika, ae ua filifilia. E i ai manatu, o le mea moni lea ou te le nanaina ai au. Ae faafetai i le Atua. O le mea lea ou te avatu ai pei o le upu na faitauina e le Afioga Paia a le Atua, Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou. Ou te talitonu e faapena foi le finagalo i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, pei ona silafia tulaga uma o i ai. Ae mo tatou aiga, ia te au lava ia e lagona le faafetai i le Atua. Tele ni aoaoga e te aoao ai pea i lau fanau ma outou aiga ma lou foi aiga. I le alofa o le Atua, o le Atua tali manao. Le amataga mai lava mai lava le masina o Mati, o lea ou te iloa e au. Mafutaga tatalo, tuuina atu ai le autau a Keriso, o e uma e punonou e tatalo ina ia manuia tapenaga. Tatou toe foi, pe o upu na faitauina le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o le a se mea ou te taui atu ai? O le a se mea ou te taui atu ai? Ona o lona agalelei mai uma lava ia te au. Atonu manaia ia lou silasila atu ma lou vaai i Samoa, e matagofie le faasologa o polokalame uma taumafai ai si o tatou atunuu. Faatasi ai ma le tapenaina e le Atua o auala eseese mai Malo eseese o le lalolagi na lagolago. Ou te toe faatepa lava i totonu o tatou aiga. Na tapena e le Atua lou finagalo ma lou loto na tatou tatalo, tuuina atu i le Atua ina ia fesoasoani i si o tatou atunuu itiiti lava, e pei o se tamai dot foi lea i totonu o le Vasa Pasefika, ae na faaaogaina e le Atua. Na tatalo foi ina ia alofa le Atua ia agalelei atu i le Afioga o le Palemia ma le Palemene, na faipule uma, ina ia mulimuli i le Faipule Sili o Iesu i ona tulaga aao e manuia ai. Ou te faamanatu nei mea ne i galo lava ia te i tatou, faafetai aiga uma lava, faafetai i lau tatalo, faafetai Ekalesia, faafetai i tagata uma lava nai tuaasinasina, o tatou uma lava, o le mea moni lea. O tala fiafia, fiafia ai lou loto i lenei foi taeao. Ou te mafaufau a o tapena mo le polokalame Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao. E ese le manaia o le alofa o le Alii. Sa le gata ina ta fiafia ina ua pasia le tatou pili foi lea le maua sitiseni Samoa, lea ua pasia mai, o ese le matagofie, na tatalo i ai lou aiga ma lou aiga, o lou foi tagata. Lea foi ua oo mai i le taeao nei, e ese le alofa o le Atua. Na fai le aso malolo o le tatou atunuu nei, amata mai le afiafi o le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, o lea ua maea. O lea o le tausaga ese foi lenei. Tasi foi la lenei tausaga a faitaulia o le a tusia foi i tala foi o Niu Sila ia, ua leai se tagata e maliu. Ia te au la ia, i lou aiga ma lou aiga, aua ne i galo. Aua ne i galo le tatou tatalo faafetai i le Atua, auā lea sa tatou ole ma tulivae i le Alii i taimi uma lava. Na tatou tatalo ia manuia le tulaga i le mau a le sitiseni a Samoa. O lea ua manuia, pei ona tali mai lena vaiaso ua tuanai atu. O lea ua e silafia ua faataunuuina ma le manuia le fonotaga i Samoa, ua toe amata ona taape o tagata e fia fia maafe na malaga atu, ae talimalo ai si o tatou atunuu. Ua e vaavaai i ai i le matagofie o le Atua ma Lona alofa e auala i le mana fesoasoani na fetalai ai. O le mea moni lava lea i lou iloa, na avatu ai, o le mea ua ou vaaia foi, e tatala i se taimi mulimuli ane tatou laina aumai sou finagalo. O le a se matagofie, o le a se lelei, ou te talitonu e tele, ae mo au, o le tasi o vaega taua na ou iloa, ua omai faatasi tagata, ua loto faatasi tagata, unity. E le o le finagalo lea o le Atua. Nisi o taimi, tulou lava, faigamalo e eseese lagona o finagalo o mea uma faapena. A o le taimi lenei, ua tapena e le Atua, na omai uma ai, ua galulue faatasi e oo i nuu, o alaalafaga, o tagata, ua tutū faatasi, unity, ua galulue faatasi, ua tasi le loto. A, atonu e i ai le upu pese foi lea e faalogo soo i ai, tatou te faalogo soo i ai le, e usu mai le Atua ua tasi le loto, a, o tagata uma. Ma le mea o lo o taulogologo. A o le mea lea, tasi lea mea na fafagu i lou lava e ese le manaia o talanoaga. Tailo i ai, a ou te iloa o tatou aiga, o le tasi lea mea taua, ua talanoa atu ai ma fanau, o fanau o fanau. Nisi tamaiti, e le i oo i Samoa, le i oo tatou fanau o fanau e toatele i Samoa, a o tatou lava lea i inei i Niu Sila, ese le manaia o lenei vaiaso na tea, ua atili faamatala ai, ma ua atili totō ai fatu ma loto o tamaiti, le manaia o lona faasinomaga. Ioe, i lona aiga o ia o le tama o le teine Samoa. E i ai aa, e i ai aa o le fanau, pei ou te avatu au, e i ai ou aa, o loo au ou te sau mai Falealupo, o Falelima, o Sa, ua atili ai le iloa e fanau o fanau, le tau i ai o ou aa o lou faasinomaga o fea e te sau ai. E ese le manaia o tulaga pei ona i ai, ua avea le taligamalo, ua fafagu ai ia i tatou talanoa pea i le fanau ma faailoa i ai. Vaai le manaia, ia lea ua e silasila atu, atonu e te silasila ua uiga ese le mea ua oo i ai Samoa. Ou te vaai i malaga faatupu pe a faafetai o le malaga muamua lenei a Salesa le tolu i Samoa. Ae manaia tele, ua malaga atu, ae ou te vaavaai, ae vaai i taimi o foi o mea afeafi o a'i ai le tupu i atunuu eseese, e oo lava i Peretania, e fai le pa foi lea i tua. Ia, ona o atu lea pe na e i ai leoleo, e le taitai se isi e pipii mai ma... A o Samoa, ui, a e vaai i ai, o fia o tinā, o tamaiti, o ai, ia, ua fusi ia Prince Charles, ua a le tupu, le tupu o Salesa le tolu. O mea ia uiga ese o lau faamatalaga, ou te iloa e ese le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. A o le mea ou te faafetai ai, ou te tufa atu lava ma lou faafetai, e tele le aoaoga. O le mea foi na aoao i le fanau ma faamanatu i le fanau i le Aso Sa i le lotu. O Salesa, o le tupu o Salesa, o le tagata kerisiano. Ioe, na faamanatu foi e le matou failauga i le taimi o lona faauuga i le lotu Egelani, o upu o Afioga Paia. Na toe faitau lava e le matou failauga le upu o le Afioga Paia, ma aemaise o upu na saunoa i ai le Taitai i le taimi o le faauuga o le tupu Salesa. O le uiga o lau tala, e ese le matagofie o le tupu kerisiano foi ua afio atu, lea pei ona ou fai atu, ai o le taimi muamua lea ua faapena ona fusi ai faafia Prince Salesa in contact. E le masani ai, ae ua ese i totonu o le tatou atunuu. O se, o se vaega taua matua ou talitonu, afai e toe ki lau laau ma mea tulaga faaneionapo, aumai le fanau, faamatamata i ai ma talanoa i ai i tamaiti i nei mea uma. Aua o le tele ia o le feau momoli o tatou tu ma agaifanua, aemaise o le tatalo. Tasi lava lenei mea ou te iloa, o le filemu, filemu, leai se vevesi. E ese le matagofie, e tasi vaega taua na ou fiafia ai, Ekalesia, o le manaia, e ese lava le itu faaletino, ae aumai o Ekalesia, lea ou te vaai atu i ai, Ekalesia eseese, pepese mai i itu faaleagaga ma viiga o le Atua ma la, e ese le manaia o vaega uma ua oo i ai le silasila mamao ma le faautautaga loloto a le tatou atunuu ma fuafuaga uma. E ese le matagofie o le lagona ia te au, tamā ma tinā, tufa i le fanau, aua na ona e fiafia lava na o oe, po o ua tatou fiafia. O le mea moni tailo ia o taite uta fiafia lava. Ta'u le fanau, i ai ia aiga e omai mai nuu ma alaalafaga pei ona i ai Siumu o nuu uma ia. Manaia e i ai tagata eseese o nuu ma alaalafaga uma, ua ala lava ona ou taua le nuu lea ona o lea sa i ai le tupu. A o, a o nuu ma alaalafaga uma, afai o fea le alaalafaga na e afio mai ma lou faaaloalo tele lava, e le o se faatonuga ma lou faaaloalo, ae o lagona ia te au, o tāua ia o lenei fonotaga a le CHOGM Samoa, ae o se feau tāua e auala ai le va o oe le tamā ma le tinā ma lau fanau i totonu o Niu Sila nei po o fea lava. Pe te tea mai lava ma Samoa o lea e te nofo i nei, ae tasi foi lenei avanoa tāua ua tapena e le Atua e faaaogaina ai e e aoao ai le fanau i lou faasinomaga iā i tatou i le nuu e te sau ai ma le alofa o le Atua. Vaai atu tamaiti, oka le manaia, tailo i ai, ae e ofo i le teuteuina o nuu ma alaalafaga, o mea ua faaaogaina, o ipu, o ipu popo, mea uma foi lele e, e te ofo i le atamamai o tatou tagata, le poto ma le faautauta e lelei foi ua aumai e le Atua. Ae pei lava ona ou avatu, upu a le Atua, aua ne i ia te i matou le Alii e, aua lava ne i ia te i matou, a ia foi atu le viiga ma le faafetai pei ona fai mai Lana Afioga, se a ea se mea ou te taui atu ai i le Alii, ona o Lona agalelei uma mai lava ia te au. O le upu lea i tatou tagata Samoa, aua ne i galo, faafetai i le Atua i lou aiga. Ou te momoli atu le faafetai aua lea ou te iloa mai le tauina mai o nei fonotaga, ua faamamafa lava sau talanoa agai i le tulaga lea i Samoa, ae faafetai foi pei ona avatu. O mea ia na ou fiafia ai lava a o fai foi le maua mafutaga tatalo ma le tama o le aiga i lenei taeao, sa toe faafetaia ai le Atua. E tolu, nei, maua mai le tali i le pili ua tatou maua i le la vaiaso, ae maua foi tala fiafia i lenei taeao, leai se tasi ua maliu i le aso malolo. Ona e lagona ai lea ma ou manatu ai, e tatau lava foi le viiga i le Atua i lou aiga. Faafetai aiga, faafetai ia te oe le tamā lenā le tinā. E tele matagofie o le Atua ua faaalia i le fonotaga i Samoa. Tai mulimuli ane o le a tatala le tatou laina. Faamolemole valaau mai, o le a se matagofie o le Atua, a o le a se feau momoli ua aumai mo i tatou. E ui ina tatou tea ese mai ma si o tatou atunuu pele, ae te vaavaai atu ma susue lou faamalama ma e fiafia ai. Tasi lea mea ou te faafetai ai au, mafutaga tatalo i po uma o aso Sa taitasi. O le talosaga mulimuli lava, o le tatalo e sue ai le faamalama ma tatalo mo Samoa. O le mea moni lea, o lo o faataunuuina i le 5:31 PI i po Aso Sa uma. A o le tatalo mulimuli i po uma e faaiuina ai le mafutaga tatalo, o le susue o le faamalama ma tatalo mo Samoa. Lea la a 27 tausaga o na foi mafutaga tatalo. Ae mulimuli lava le susue o le faamalama ma tatalo mo Samoa. Nei taeao, o le a se taua, le a se feau momoli na aumai e lenei vaega taua mo oe ma au, i o tatou aiga, ma lou tamā, ma lou tinā, ma lou foi tinā, i le va ma o tatou fanau. A o le a foi se matagofie e te aumaia lava e oe se aoaoga taua mo i tatou. Ia, o le a tuuina atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi. Foi mai tatala le tatou telefoni. Ia, faamolemole, valaau mai. Manaia le faaalia o sou finagalo i matagofie o le Alii. Aua e alu lava lenei aso e mafai ona ou talanoa atu, e manaia lenei avanoa e te talanoa mai ai. Talofa lava. Ia. Malo tina, ia, faaauau pea le saunoaga a le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ua lelei, faafetai. Ia, e na, o le a faafetai. E faamolemole Tiatia, pe mafai ona tatala ta telefoni. Ia, tatala ta telefoni pe mafai ona valaau mai nisi. E mafai lava ona ou talanoa atu pea, ae lelei foi lou valaau mai. Lea ua maua lou avanoa, talitonu e tatau ona i ai nisi o lo o fia faailoa lou fiafia. O le a se aoaoga taua, o le a se matagofie i lou nuu o lou vaavaai atu, o le a foi sou finagalo i lou vaavaai atu, le toatele o mataupu taua na talanoaina i lenei fonotaga. Talitonu e tele la a valaau mai ma talanoa i mea o lo o silasila atu i ai, a o lea ou te iloa e tele le aoga o le fonotaga. O lo o faapena ona faamanatu ai i o tatou tagata i totonu o le tatou atunuu le taua o le vaavaai totoa i tulaga aua le tatou siosiomaga, e faapena ona atamamai o poto le tatou atunuu, tulou lava ma le faaaloalo, ina ia saogalemu aua le siosiomaga manuia ma le matagofie aua le tatou atunuu i lenei vaitau o le soifuaga. E galue, e galulue faatasi ia tagata uma i totonu o le tatou atunuu aua le manuia, i le manuia lautele, manaia foi talanoaga i tulaga faapisinisi pei ona i ai. Talitonu e toatele foi tatou e i ai o tatou aiga i Samoa, faia foi a latou pisinisi, ia aemaise lava foi o le manuia lava foi o tatou atunuu i tulaga uma pei ona fuafuaina. O lea ua tatala le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai, o le a sau saunoaga, o le a se matagofie, o le a se mea lelei na e maua mai foi, po o se oso taua na e maua mai i lenei mafutaga na faataunuuina i le tatou atunuu o Samoa i lena foi vaiaso ua tuanai atu. O le a foi po o nisi foi na malaga atu ua foi mai, ia atonu po o le a sau molimau i le mea na outou i ai i Samoa e mafai ona e talanoa mai ai, e mafai ona e faasoa mai ai, aemaise foi o lau silasila atu ma e vaavaai atu i ai. Ia, po o a ni tulaga e matagofie aoaoina ai foi o tatou aiga, pei ona ou avatu, o se fafagu taua mo i tatou i atunuu e mamao, aemaise foi i Niu Sila nei, e mafai ai ona toe faatepa i tatou ma vaavaai atu i matagofie o le tatou atunuu pele o Samoa. Ma mea lelei, nisi o taimi e le o silafia e le toatele o le lalolagi. Ae faafetai i lenei fonotaga, ou te talitonu tapena foi e le Alii. Ua mafai nei ona silasila i ai le lalolagi atoa, le matagofie o si o tatou atunuu ma tulaga uma pei ona faatinoina, na mafai mea uma lava. E ona ou avatu, e ese le filemu. Na i ai le filemu ua mafai ona galulue faatasi o le pulega alii ma faipule i totonu o nuu ma alaalafaga, o aiga, atonu i le va o le matai ma lona aiga potopoto na mafuta ai ma tufatufa atu le finagalo, saunoa le matai i le aiga potopoto ina ia sologa lelei mea uma. O le tiute foi o le faletua, o le tausi i totonu o le nuu. Talitonu o le tele ia o le galuega na galulue faatasi ai o komiti a tinā i totonu o nuu ma alaalafaga, na galulue ai e tuufaatasi o matagofie na faatinoina ai tapenaina o nuu. Sa vaavaai atu i ai, oka se manaia, lea lava nuu, ia ua tuu i luga ata o le o le a talimalo i ai o fea le atunuu e afio mai ai le Peresetene po o le Palemia po o le sui usufono. Ae ua faapena ona teuteuina o ata, o fua, o mea uma lava, o auala eseese, o laau toto, o teufugalaau, o mea eseese ua faatinoina e tagata, aua lava le matagofie o le atunuu pele o Samoa. E ese le manaia i la'u vaavaai, o mea ia ou te fiafia pei ona ou fai atu. Ia, faamolemole Tiatia, e pe le o mafai ona fai se ta valaau ma lou faaaloalo pe leai. Ia, o lo o tatalaina pea le tatou telefoni, mafai ona e valaau mai ai e faaali sou finagalo. O le a se matagofie ma se... Ia, lea ua i ai le ta valaau, faafetai. Talofa. Talofa lava Eti Fuimaono. Ia. Malo le soifua manuia ia te oe le faletua. Malo le soifua, faafetai. Ia o Togipau le i luga o le laina. Ia saunoa ia Togipau, o le a se matagofie, o le se mea ua e fia saunoa i ai oe tinā? Ia, e muamua lava ona o le faafetai i le Atua le tatou atunuu atoa. Amene. Sa tuuina atu i talosaga ina ia faataunuuina ma le manuia le fonotaga. A la lea ua tali mai le Atua, ua taunuu manuia uma mai usugafono i Malo eseese. O le isi tulaga, o le lotogatasi o taitai uma, musuia e le agaga paia o le Atua, ina ia tuufaatasi ma omai se i maimoa ma vaavaai i le laitiiti o le tatou atunuu, taunuu ese le matagofie o tapenaga a nuu ma alaalafaga o itumalo ma aiga taitasi. O le isi tulaga, o se taimi muamua lea ua taunuu mai ai le tupu o Peretania ma lana masiofo i le tatou atunuu. Ota se matagofie sa ta vaavaai atu i ai i le televise, e ese le fofoga fiafia o le tupu ma lana masiofo. Ae le gata foi lea, o tatou ua faaalia le laufofoga fiafia uma o atunuu taitasi. Ia o le isi tulaga Eti, o lea na ou faalogo ua faapea, ua ofo mai e le tupu o Peretania le aoga le Universite, o le aoga i Alafua, mo ni tupulaga foi lea e mafai ona o atu i fafo e faalautele ai le malamalama. Atoa ma le tele o isi mataupu lea sa talanoaina e pei o le tau o mea uma faapena. O mataupu taua uma ma le matagofie Eti, ota se matagofie o lota fiafia ia. Faafetai lava Eti mo lou avanoa, faamanuiaina le polokalame. Faafetai tele lava Togipau. Ia, o matagofie ia pei ona avatu, o lea e te fia saunoa po o ai lava. Manatua tatou te fiafia e aogā mo tatou aiga. Aogā mo tatou aiga. O lea foi e silasila ma vaavaai le whanau, aemaise i tupulaga talavou o loo soifua ane i totonu o Niu Sila. E faamalosiau foi o latou loto, e mafai mea uma i le Alii. Faafetai tele lava Togipau mo le valaau mai. O lea lava e tala le tatou telefoni, valaau mai, e mafai ona faasoa mai, o le a se matagofie, o le a foi se aoaoga pei ona taua le tinā ia Togipau. E ese le alofa o le Alii, pei ona avatu, o le malaga muamua a le tupu o Salesa le tolu i Samoa, na totō ai foi le fatu i ia tulaga uma, tatou te iloa ai foi o faamanuiaga ia a le Alii. E i ai foi se isi vaega taua na ou maua foi ma e te ofo ai foi, ona ua tutulu le masiofo ina ua faapea le tala a le tupu o Salesa. Afai e pule alofa le Alii e maua pea lona soifua maloloina, e toe manao e toe foi atu i Samoa. Ia ona e lagona ai lea o le fiafia ma le faafetai, ona e moni lava e i ai lo tatou tupu o tupu o le Alii o le o le Atua lea. Ae o i latou ua avea i ai e le Atua tofiga i le lalolagi o loo tatou i ai nei, o loo taitaiina le faigamalo a le taupulega, ae o loo i ai lona agaga i le alofa o le tatou atunuu. Manaia tele, atonu ailoga na faia muamua e le tupu lenei upu i se isi tama'i motu, a lea ua saunoa ai ma pau mai ai foi i ona fofoga lea saunoaga. Ae viia le Atua. Talofa lava. Talofa. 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 Ia, saunoa mai. Talofa mo le avanoa. Ia, fia faasoa atu foi ona o le manaia foi o le polokalame i lenei taeao. Ia, o lau faasoa ia ou te faafetai i le au tatalo. O lau faafetai i le au tatalo ona e le gata o susuga i faafeagaiga o faletua o ekalesia uma i nei lava ia i Niu Sila. Pei lava o le mea lava lea o tatou e tatou te le o ae pei e tupu loa se e i ai mea e tutupu i Samoa, a o le filemu o le Atua le aumai le au tatalo ma tuuina atu ai si o tatou atunuu. Pei o le isi mea lena lea ou te vaavaai ai i le tele o le suiga lea ua i ai ia Samoa. Faafetai foi i pulenuu ma nuu i tua i le latou foi lagolago, e le faigofie. A ua faigofie uma mea uma ona o le loto e tasi na fai ai nei mea. Ia, e le gata foi lea lau vaai ai foi i le Palemene latou ia i le tutu faatasi. E le gata i le itu agai, ia aemaise foi o le faigamalo i le tutū faatasi e fai ai lenei mea na fai Samoa oka. E viia le Alii i mea uma, leai se mea na gase, leai se ua pulea tusa ua sao ai le tala a le tusi foi lea e a. Ia, ia ona leoleoina o tatou loto i le leoleoina o nisi lava mea, aua e tupu mai le amio pei o le tatou vaaia. Ia na i ai le filemu o le Alii i mea uma leaga lea na fai atu, leaga o lea na tui atu i nei tatalo i le i nei i atunuu ia i fafo i le au Samoa. Matou ia, tautino au ia i le matou ekalesia, leaga o le na amata mai lava o o a foi, o tau le fono lea, e le i faapea na tuulafoai i tatalo. E e e Ai lava. E le Atua leaga e leai so tatou malosi tatou te mafaia ai, ae ua na o le Atua e avatua le filemu ma lona poto e mafai ai ona fai mea uma. Ia faafetai mo lou avanoa nei nei taeao. Faafetai tele lava tinā mo le saunoaga. Ia e moni lava pe o le lagona lea ua ala ai ona fai atu se lagona vaivai ia te au. Tou te saunoa mai, aua e tele matagofie o le Alii, o lona alofa, pei ona e saunoa ia tatalo uma lava o Ekalesia, o tagata uma, e oo foi ia Samoa, pei lava ona ou avatu. Ailoga e i ai foi se tagata e le i tuuina i lana tatalo i le Atua, o tatou aiga, tatou atunuu pele o Samoa, o e taape i le lalolagi. Ou te talitonu foi, e le na o tagata Samoa na tatalo mo le fonotaga lea. Na tatalo foi le au kerisiano. Ou te iloa i luga o le Radio Rima, vaega lea Southern Star, sa i ai taimi na vili ai ma logo atu i ai, ma faapena ona tatalo foi tagata i le gagana Peretania. Talofa lava, o lea ua e lisi tatou valaau. Ia soifua manuia ia te oe le faletua, e ona le polokalame. Ai. Ia, pau lava la ka ika faafetai ka te faafetai i le Atua. Amene. Auā a na le seanoa le Atua, e le mafai ona faataunuuina le faamoemoe o si o tatou atunuu. Momoli ai le agaga faafetai i le Atua i lana puipuiga ma lana leoleoga i totonu o si tatou atunuu. O le mea taua ia ka ika o lota vaai atu o le fiafia o tagata. Aemaise Ioe. ka na fai atu i fafo. O le fiafia e si o tatou atunuu, o le mea pito sili lena taua ia ka ika. Ka vaai foi i tagata o si tatou atunuu ia ua faaali le laumata fiafia auā o le oo se mea muamua lea tanu no ka ola ka ika. Lea ua 62 tausaga a o lea faatoa maua lea o se mea faapea i totonu o si tatou atunuu. Ia, pei o lata ika ngā valaau atu, ia ae faafetai i le Atua i lana puipuiga. A na le seanoa lo tatou Atua e tatou te le mafaia se mea. E ai lava Ia, ma se mea e faafetai tele. Ia, ia. Ia aua ne i toe galo a tamā, Ia, ma lou ia, faaaloalo, o lelei. tatou toe foi e faafoi le faafetai a. Ia. E tatou Faafetai te o le aua ai mea ne i sili tua ngā ai. taua. Ia. Faafetai mo Faafetai le tele avanoa. lava mo lou saunoaga, faafetai mo lou sao. O lagona lea i lenei taeao pei ona ou avatu, e mafai ona ou talanoa atu lava, ae ona o le agaga e tatau ona i ai so outou finagalo. Talofa, o lea ua ilisi tatou valaau ma le faaaloalo. Malo le soifua ia te oe le faletua. Lagi e mamā. Ia, o le agaga fiafia ma le faafetai ona o lou taulogologo ma le fofogaina o si o tatou atunuu e o loo afifio ma papaaao o lenei atunuu, aemaise o timaiga ma aoaoga lelei mo i matou o tinā, aemaise foi nai tinā ua matua le soifua. O le mataupu ua e faataatia le faletua, manaia lau folasaga lenei taeao. A o au, ou te fia talanoa lava amata atu i le taimi na tuvaa ai le vaa i le laueleele o Samoa e afio atu le tupu ma lona faletua. Oka se matagofie. Ua amata na malaga mai lalo le afioga ma le masiofo. A o lenei lava e tau toso le kapeka mumu. Masalo ai na maua lelei atu lava e outou le tulaga lea. Ia, nei ae tau toso aku le kapeka e faaali ai le agaga faaaloalo. Welcome home. Ia, o le isi vaega taua i lau tilotilo, si o tatou atunuu. E sao ai le tala le na ou faalogo ai lava i aso la e fai mai o Samoa, si tama'i mea e tau le iloa i le faafanua. Sao lelei lea saunoaga. Ae i le taimi lenei ua tuvae le fonotaga ma malo faaaloalogia. Ia o le tulaga muamua lena ke fia faasoa atu ai. Le agalelei o Samoa, le tautosoga o le matou kapeka. Ia ae ua le lava ni matou maso e toso ai le kapeka, ia o lena lava na tou tagatagai atu ma silasila atu i ai. O le isi vaega e ese le taua ia te au, le afio mai o le Palemia ma lana taitaifono faafeiloai a o faatu alalua le Palemene e faatalofa ma faafeiloai le tupu. Seia oo atu ina ua tā le fua o le Malo Peretania, o le faaaloalo sili lea na taua i leoleo uma lava na tutū o ka se māgaia ma le matagofie. Masalo o tatou, na tatou na ou tilotilo ma outou tagatagai i le TV, ae sa faagaeetia o tatou loto i le agaga faafetai ma loimata maligi i si o tatou atunuu ua faaeaina, ua tuvae i ai le tupu o le lalolagi Peretania. Seia oo atu lava ina ua faaulufale, oo atu i le auvaa i le mea o lea na tali ai le Palemia Fiti ma faataunuu o latou moomooga ma fuafuaga, a o fanau na latou lagiina le vii o Fiti i le gagana faafiti. O ka se manaia ma le ofoofogia ma faaee atu pāpā i le Peresetene o Fiti. Seia oo atu ai lava ma oo atu i mea na fai ai fonotaga, o ka se matagofie faletua. O la'u lea maitau o se tinā talavou ia a'u lea. O la'u lea maitau ma ou faapea, oka oka e Samoa. Ua mavae atu tua'a ma tua'a, ia e oo foi nai ou tua'a sa i faatoia, ua mavae atu. Ae pei o tupulaga nei e i ai matou, o tupulaga laki nei, o lea ua matou tilotilo ma matamata, ia o ai na iluilu ma talotalo e tuvae le tupu Peretania i Samoa. Peitai ane lea, ona fai lea o sa'u a'u faamatalaga, amuia fanau o loo ola i Samoa. Moi foi ai nai i ou alo ma si au a'u foi fanau ma le tele o alo ma fanau o Samoa e ola i le atunuu nei. A lea ua silamio Samoa, leai, ua sii le tulaga o Samoa. Ua tele mea e mafai. Ae i ai lava si pona lea, na ona ta'u atu lava, a faapea na misi i la'u vaai, ia, ona ai lava ua misi i la'u vaai. O le mea na ou faanoanoa ai, i le taimi lea ina ua maliu mai le afio mai le Palemia ma tilotilo atu le susuga a Tuilaepa, sa nofo mai tua, Tinā. Vāvā atu lona aao. Ia, tinā, ia, faafetai tele lava. Tatou polokalame toe tepa i le aiga, manatua lava foi o tulaga masani o le tatou polokalame nei, ma fuafuaga lava a lenei alaleo. E taumafai lava tatou. E faafetai tele tinā mo le saunoaga, mea uma pei ona e folasia, matagofie o mea uma lava. A lenei taimi ia manaia tele, pei ona saunoa le tinā lea na mavae atu i tulaga e manaia o le tapenaina o le kapeta o mea uma, kapeta mumu, the red carpet. Ua mea ia i nuu faaneio ona po pola kapeta mumu e fio atu ai le po tagata foi lea o taualoa po o a lava. Lea foi na fofola foi le kapeta ia i Samoa, viia le Alii, ae faafetai tele o mea uma na saunoa i ai oe le tinā, faafetai tele lava. Nei lava taimi pei ona ou avatu, e ese le matagofie o tele o aoaoga tāua, o fafagu tāua mo i tatou na tatou maua mai i totonu o lenei faatasiga. Pei ona ou avatu o le nonofo faatasi, ua galulue faatasi, ua atiae, ua atiae ina ia manuia ekalesia pepese faatasi, faaaogaina foi o latou siufofoga ma leo i aufaipese. Ese le lelei o le Alii, o mea uma nei ua faatinoina ona o le tatou taumafai ina ia sologa lelei ma matagofie mea uma lava, aua le faamoemoe o si o tatou atunuu. Aga lea ese le matagofie. Tailo i ai, a o le tala faasolopito lea o Samoa ou te iloa. E te fiafia foi a e vaavaai i ai toe aumai i totonu i tatou aiga nei Niu Sila nei e taua tele o le aano lava foi le tasi nei vaega e ala ai ona ou avatu le polokalame nei tatou aiga o e nonofo i Niu Sila nei, outou alo ma tatou fanau, a tā le video na po o le a foi tulaga faaneionapo po o tulaga e toe vaai ai i polokalame uma nei, talanoa i ai i lea mea ua tupu ma lea mea ua tupu. Nisi o taimi le malamalama le fanau, ae a vaavaai atu le fanau e oo i le ava faatupu, ia atonu e le oo i ai, tulou lava, lou silafia ma le iloa o nisi nei tulou, ae tatou te talanoa atu i ai, o le faaaloalo maualuga pei ona silafia i totonu o tatou atunuu. Tulaga uma lava, e ese, o nisi foi tamaiti, e fesili mai, e te le i fai atu, e malie, e ese foi le mamao o mea ua oo i ai o latou mafaufau. E mai fesili i nisi o taimi, ua te tau le iloa foi fai atu le tali, ae viia le Alii. O le lelei lea, o le fafagu lea pei ona avatu, o le faasinomaga o le tamaitiiti tama ma le teine Samoa, aoga foi i ai. Vaavaai atu foi tamaiti, o la e pepese mai alo ma fanau autalavou, o latou iloa foi lea, latou foi e pepese foi latou e viia ai le Alii. O fatu lelei o lo o totoina mai le vaavaai atu o le tatou atunuu ma le galulue faatasi. E ese le manaia le alofa o le Atua ua auala i nuu ma alaalafaga taitasi, o latou avea le faaaloalo i nisi ua afifio atu lo tatou atunuu e auala i lenei taligamalo, e ese le matagofie. E pei lava ona ou avatu e alu lenei aso o tatou talanoa, e talanoa foi lou uso, o lea nuu ma lea nuu, e manaia ia, fai mai lea o le matou i na faapea ai, viia le Alii, fiafia, fai mai le isi a tagata o le isi nuu, ia o le matou nuu lea na na i ai i lea vaega. Ta te fiafia lava, ta te mitamita foi taita ia, na ta ola ae foi faatoia alamanu i lo ta olaga atoa o talaitiiti. Ia o tulaga ia, ta te fiafia pe a vaai atu i le itu o lo faafesagai ma le maota le susuga i le Malietoa Tanumafili le lua. Ae afio mai i lana sipi i nā aso, e o toe faamanatu o talaitiiti, ta moemoe atu ta mulimuli ai a o alu e tapolo i ina i le Apia Pa. Ia, o lea te vaavaai foi i tamaiti nei, fiafia foi o latou loto i le vaavaai atu i le afioga i le Tupu o Salesa, aua o lea e aoaoina i le aoga. Asi lea taua, o le history po o tala faasolopito i totonu o faleaoga, la e aoao ai tamaiti. Talitonu na vaavaai tamaiti Samoa i le taimi ina ua maliu Esapeta ma sauniga na faia e faamanatu ai, ma le iloa e tamaiti le aoaoina i totonu o faleaoga. O le mea moni lea, na aoaoina le taimi na faauuina ai ia tupu ia Salesa e avea ma tupu lona. Talitonu na aoaoina i totonu o faleaoga. A lea la ua vaavaai nei tamaiti in person, lea ua vaavaai nei, ua oo atu, o nisi ua vaavaai i ai i totonu o latou nuu, o nisi foi ua vaavaai i le television, ua oo atu i totonu, lea na alane lana taavale, tulou lava, i lo latou nuu. E o mea ia, le tala faasolopito i fanau i aoaoga, e manatua e fanau, e manatua e fanau le tupu lenei na afio atu i Samoa i le fonotaga lenei a le Taupulega. E ese le matagofie, pei o le mea lea ou te fiafia ai lava lou loto e toe ave o taitai uma o Malo na afifio atu, ae o le tupu o Sale, ou te faafetai i le Atua ona o le tupu o le kerisiano, o le tagata kerisiano pei ona outou silafia ai le atunuu o Samoa e faavae i le Atua Samoa. E momoli le faafetai i le Atua, pei lava ona ou avatu e ese le alofa o le Alii. O lau tatalo, faamolemole tatou aiga mo tatou tagata uma lava. E le na o tatou Niu Sila na tatalo talo uma le lalolagi talitonu e o tatou tagatanuu i Amerika, o Ausetalia, faafetai o fea lava le atunuu. Pei foi ona avatu e oo foi tagata papalagi, tagata kerisiano o uo, sa latou tatalo foi, sa avatu ai manaoga ina ia tatalo mo le manuia o le fonotaga. Faafetai i luga Radio Rima Southern Star o i, sa faapena foi ona tatalo i latou i le, ina ia manuia le fonotaga lea i Samoa. Faaauau pea, o lau lava fafagu ma lau tatalo i o tatou aiga matua. E le gata le faatauaina le fonotaga nei, talanoa ai i le fanau ma fafagu i ai e taua o lona atunuu i tu ma ana aga, aua o lea ua vaavaai lava, vaavaai ua oo i le tumutumuga o faatinoga ma le taua o le fonotaga ua o atu ai tagata, ae faatino foi ai e mafai mea uma i le Atua. E itiiti lava le tatou atunuu, ae na mafai le fonotaga. E mafai foi ona e aumai faataitai ma faapea atu, e ui lava ina toaitiiti lo tatou aiga, ae tatou te mafaia mea uma i le Alii. O le uiga o le tala, e toe foi mai lava i lou lotoifale i lou aiga, tatou te aumai o faataitaiga lelei mai lenei fonotaga tele, ae na mafai mea uma i le Alii e manuia ai, mafai foi ona aumai i totonu o lou aiga, tulou ma lou faaaloalo tele lava, tupu ma ee o le atunuu i matai i totonu o tatou aiga potopoto, tonu o se faamanatu taua foi mo i tatou uma, faafetai i la outou tautua, totonu o aiga potopoto o lo o agalelei foi le Atua o lo o faaaogaina outou aiga i faletua ma tausi ma aiga i totonu o tatou Ekalesia. Faafetai ai, faafetai foi le lagolago. Talitonu i lenei taimi, o nisi o faafofoga mai le tatou atunuu pele o Samoa, malo lava, aua o lea ou te iloa e i ai e masani e silasila mai i le tatou polokalame lenei o le toe tepa i le aiga po o tulaga lava ne faaneionapo pei ona i ai lenei alaleo. E faafetai tele atu ia te outou uma lava. Faafetai tele le loto tetele, faafetai le saili malo, faafetai i tagata uma lava, aemaise o fatafaitaulaga e fia, taitai o Ekalesia Kerisiano, aua o le mea moni na galulue faatasi Samoa. Na galulue faatasi ma le lagolago a e na afifio atu i fafo. Toatele o tatou tagatanuu Samoa, tele nuu o le lalolagi na o atu o leoleo. Le isi mea na ou matauina, e ese le manaia, e leai ma se gase e te le iloa atu foi i i mea uma ia o le manaia ia taimi na taunuu ai le malaga i le malae vaalele afio mai le tu. Lou vaai atu i teu, tasi lea mea ona o au ou te fiafia i fugalaau, o le manaia ia o teu fugalaau ma fugalaau o Samoa. Ese le manaia, fresh flowers, fugalaau Samoa, manaia ma le afioga i le Tamaitai Palemia ma tulaga uma lava, aemaise le manaia o leoleo. E tou te iloa o malu o le Malo, i lou lea vaavaai lea po, e moni lava, e ese lava lou lagona, e te lagona mai totonu o lou fatu, i lou loto lou faafetai i le Atua. Te vaai atu le aulelei mai ma le manaia mai o le tutū lelei o, e te mitamita ai, o taita o le tinā matua, e te te fiafia lava taita. Patipatia le alofa o le Atua, tau atu i fanau vaai le manaia o papae o leoleo Samoa, ia viia le Alii, faafetai tele lava, faafetai i e na valaau mai. Pei ona ou avatu i le amataga o le tatou polokalame, sa manatu lava ina ia outou valaau mai, faafetai i e na valaau mai i le tatou polokalame, faaalia outou finagalo, o le lagona lava o tatou aiga i Niu Sila nei, aoao le fanau, aoao le fanau e mafai mea uma i le Atua, aoao le fanau e sue lona faamalama vaavaai i Samoa, i lona faasinomaga, ia ma ia toto ai pea le fatu lea, o le alofa lea na fai ai mea uma, o le faaaloalo o le tagata Samoa, o le tautala ma le fiafia ma le faafeiloai, o mea uma na mafaia e le Atua. Nei taeao le tatou polokalame, upu na faitauina ma le Afioga Paia a le Atua, aua ne i ia te i matou. Aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni Tama. Tuliloaina pea, aua ne i iu loa le fonotaga ma lou faaaloalo tele lava, ona galo foi lea o le tatou tatalo, ma lou faaaloalo tele lava ma le taele o lou loto. E le gata i tatalo le faafetai, a ia tuuina pea i le Atua ina ia tuliloaina pea le manuia o le atunuu o Samoa i le alofa ma le agalelei o le Atua Soifua. Faapena foi o tatou tagatanuu o lo o taape i le lalolagi atoa, o fea o e faafofoga mai ai, faamanuia le Atua, tona lagona foi lea ia te outou ma i tatou uma, avea pea i tatou o avefeau o le talalelei totonu o lou aiga ma o tatou aiga, ma susue pea lou faamalama ma e vaavaai atu ma le alofa i lou atunuu pele. Tatalo i ai, tatalo, Danielu, Faatonu, Punou ma tatalo sue le faamalama vaavaai i Ierusalema, faapena foi oe ma au. Aua ne i galo, taimi uma, Tatou tatalo faafetai ma manatua pe ia taitaiina e le Atua o tatou Malo i Samoa ma le atunuu pele. Nei taeao tatalo lea, ia maua se aoga taua nei taeao mo tatou aiga. Faamanatu pea i lou aiga ma lou foi aiga, o le Atua, o le Tama lava ia o aiga uma lava. Ia, tusa ai ma le finagalo o le Atua, pe a tusa ai ma lona finagalo, taitai atu lo outou soifua ma lou ola i le vaiaso o muamua. Faaopoopo ai foi se isi faaopoopoga o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Ae mo lenei taimi, faafetai tele lava, faamanuia le Atua, faafetai tele i lau tofa Tiatia mo le tautuaina o le tatou atunuu. Ia manuia toega uma, aemaise le aufaigaluega uma le Radio Samoa. Faafetai tele, faamalo le galulue.